Jõu! Me oleme nüüd Lätis, Pikerniku rajal, 4. D-Maci round ja jõudsime ilusti kohale. Sõitsime rekkaga, suht timm oli. Teetööde kohas on maru kitsas, aga muus osas oli väga mõnus. Eks jõudsime kohale siia, pakkisime lahti, läks natukene kauem aega, sellepärast, et me tegelikult ei teadnud veel, kui hull töö on selle põranda panemine. Siis meil oli mõned küsimused, mõned küsimärgid, siis kuidas siia vool saada, aga selle me kõik lahendasime ära. Ühesõnaga, me oleme kohal, esimene päev panime asjad üles, homme on trenn, homme kolli pole, homme ongi terve päev trenni ja vaatame, elame sisse siia, vaatame, kuidas selle uue veoautoga on. Jako on meie boksis, Sallu tuleb meie vastu või kõrvale, Ao tuleb ka siia kõrvale, et eestlased ilusti pundis. Et saab siukene väga mõnus ja pikk nädalavahetus olema. Nii et vaatame siis homme jälle. Welcome, ladies and gentlemen, to round 4 of the Drift Masters European Championship. We're here, it's Riga, baby, and one of our favorite tracks on the calendar. Hello guys, I'm Peter Więcek, and this is Riga, baby. This is going to be one of the turning points. This track is knife edge, it's dangerous, it's got everything a drift fan wants. Fast corners, full throttle, it's got immovable walls, it's got everything that's going to make it very exciting for you guys to watch it. Eile siis, kui kohale jõudsime, läks meil aega umbes 2,5 tundi, et kõik enda boks nii-öelda valmis seada. Mis on siukene hea pluss, kuna me oleme alati siis võistlustel ööbinud kuskil hotellides. Eile õhtul oli siukene hästi mõnus relaxed, et saime koha peal olla, saime autol vajalikud lõpuviimistlused teha ja põhimõtteliselt siis astud trepist üles tuppa magama. Et siin on nüüd niimoodi, et täna on meil ainult 2 tundi trenni, ehk siis see oli valikuline, kas sa soovid enne võistluspäeva teha lisatrenni ja siis homme on õige treeningpäev, kvalifikatsioonid ja sealt nii edasi. Ühesõnaga, vaatame nüüd edaspidi jooksvalt, et palju ei ole jäänud. Paari tunni pärast juba saame trenni teha ja vaatame, kuidas läheb. Et esimene ring läksime peale, hakkas vihma sadama, siis ta hakkas juba vaikselt kuivama. Esimene rajaosa oli kuivaks tõmmanud ja siis teine rajaosa oli juba märg. Et seal juba tegime spinni, et ta oli siuke hästi ootamatult tekkis, läks libedaks. Läksime uuesti line-upi, kuna ma ütlesin ka siis poistele, et väga-väga libe on, siis lasime road, lasime hästi madalaks alla. Esimeses kurvis, teisel ringil refi viskas lihtsalt maha, et me isegi ei käinud kuskil väljas, ega siin on ka need suured kõrbid. Et ühesõnaga viskas maha, tulin boksi, panime uued alla, läksin kohe uuesti line-upi. Kaido lasi sul rehvid nii tühjaks, ta ei jätudki õhku sisse sinna. Päriselt, see on sinu süü. 0,5 on vähe ikka. Sa ise ütlesid, et lase maha. Ma lasin. Anna andeks. Ja siis saime 3. ringi teha. 3. ring oli juba täitsa tip-top, et Kaspar ka vaatas väljast, vaatasime videod asjad, et väiksed siuksed kohad, kus oleks saanud kindlasti või saab ühesõnaga natukene paremaks. See ring oli juba päris siukene hea, selles mõttes Kaspar ütles ka, et üks klipp jäi, vist oleks võinud sügavamal olla. Ja siis lõpetasin raja ära ja siis nägin kapoti alt järsku viskas mingi suure auru. Ja siis sain õnneks, sõitsin otse, jäin seisma, kus on siis nii-öelda raja hooldajad. Siis need võtsid kapoti lahti, aga õnneks tuld ei olnud. Et lihtsalt viskas sealt õli, viskas sinna kollektori peale ja siis hakkas tossama. Et täpselt, ma ei teagi, pole veel süvenenud, vaadanud, mis see juhtus või mis seal oli. Süvenenud, vaadanud. Sa vaatasid 3 korda videod, vendadel on klapikambri kaas maas juba. Varsti on korras. Õnneks olid nagu selles mõttes normaalsed vennad, et tõstsid kapoti üles ja siis olid kõik, et ootame, vaatame, et kas ikka on tuli, vaata. Olid kohe nagu valmis ja ei lasknud ja ühtegi tilka ei lasknud. See oli nagu hea. Sellele lasti ka Jackile. See oli mingi fire. See millalt seasid kogu aeg põlema. Kogu aeg. Oleme ausad. See 30 aastat vana tehnika on keeratud ikkagi piiri peale ka. Asju juhtub. Ei, piiri peal on, aga seal on nagu probleem on nagu praegu nende kantega. Jah, kaaned, klapikambri kaaned. Aga see on kõik on ju vanadus lõpuks. Ei on, muidugi. Me kasutame ikkagi 30+ aastat, millal viimane M50 tuli. See on veel non-vanos, mingi 94 või? Noh,
see ongi kui 30 aastat vana. Kiviajaga sõidame. Me paneme auruvedurile praegu boost'i peal. See on jah. Ta oligi auruvedur, kui ma seal lõpetasin. Paar ringi sai sõita, Oliver. Üldiselt oli kõik timm, aga nüüd kui maha tuli, siis oli klapikambri kaane tihedajalt välja pressinud jälle. Lihtsalt see klapika tihend oli lahti siin vahel. No problem, this was shit, tihendi vigane. Kas ei või vahest olla tihend katki või? Mõnikord on mõni tihend katki. See ju, vaata kui libedal siin vahel oli, õlivärgid igal pool ja klapika poldid vanad, ära kulunud ja 32 aastat vana mootor, mis taht saada? Okei, hakka rääksid ära. Muidugi, me peame selle kinni liimima siia ja paneme neid seive värke vahele, et tõmbame selle nii kõvasti peale, et... Kas see liimi sai? Meil ei ole kas. Too seda. Super, et tatli. Keermeliim on ainult liim. Keermeliim on ainult liim, mis meil on. Tegelikult on kõik väga lihtne. See on kohe valmis jälle. Ainuke asi, me jälle trenni ajal remondime. See nagu meil on ajastus on kehva, muidu üldiselt me saame hakkama kõige. Täna ei ole enam trenni või? On veel? Ei ole. Ega seal ei ongi mingit trenni, kõik vaid seina järjest. Mina sain reaalselt 4 ringi sõita ja ma olin seal amatöörigrupis, seal ei olnud nagu avariisid nii palju. No sa said kuivaga, siis tuli vihku. Siis läks show'sse. Ühesõnaga, nüüd võtsime siin, poisid võtsid siit pealt maha asjad, vaatasime, kontrollisime kõik asjad üle, tegime ühe väikse upgrade'i Carteri tuulele. Just keeratakse parasjagu kõik mootori asjad kokku uuesti kinni, et usun, et muus osas on kõik nagu hästi ja tipp-top. Ma arvan, et tänaseks me siit lõpetame, chillime, naudime, relaxime ja siis homme on juba uus trenn ja kval. No nii, täna on meil siis käes laupäeva hommik ehk siis treeningud ja kvalifikatsioonipäev. Hommik algas üsna kurbadel nootidel ehk siis tahtsime lihtsalt auto käima panna, et ta auraks nii-öelda see vana õli ära ja siis lähme trennidesse. Aga ta jäi aurama ja ühesõnaga siis me vaatasime, et plokikaanes oli mõra tekkinud ja sealt siis õli lekkis välja, et ühesõnaga selguski tõsiasi, et me ei saa enam selle mootoriga sõita. Et ühesõnaga praegu on see, et me proovime minu autot korda saada. Me saime juba lätlane Drift Tarbnika, kui ma nüüd valesti ei ütle, tõi meile uue plokikaane. Manuel Vakalt saime plokikaane tihendi. Aitäh neile kindlasti ja nüüd ühesõnaga vana plokikaas ja plokikaane tihend siis võetakse välja. Tehakse, vaadatakse kõik üle, paneks uuesti peale. Äkki on väike lootus, et saame toimima. Hetkel veel kohe ei tea, kas me saame enda auto korda, saame sellega jätkata või siis plaan B on Jako Supra. Sul on rool kerge või? Sõiduajal on okei. Me saame ta teha kergemaks, kui vaja. Ei, mul läks kerge, see kui ma teadast praegu. Ei. Sul on ju reguleeritud sealt eest. Ei, praegu ta on mul nii eiga peal olla saab, et pigem on jõudu vaja, et kerta. Et tunneb küll. Ma arvan küll, et sa saad hakkama, isegi mina saan. Pane riidesse, lähed trenni sellega kohe. Jah, aga mul on ista väga taga. Kui palju vaja on? No Hedi võtab. Hedi, take your child. Jako oli väga lahke ja ütles, et tegi mulle istmeasendi parajaks, ütles mine sõida, proovi naudi. Kolmandaga ülevalt ja siis siia seina. Kolmandaga ja seina äärde ma panen siin jah tavaliselt seal selle aeglase koha peal või teise. Eks sa proovi ära, no kui hull ta ikka olla saab.
esimene ring oli kindlasti sihuke seifi peale, et ma tassin, kuna ma ei ole selle autoga, ma olen tegelikult ühe korra sõitnud, aga see oli üks sihukene poolik ring Kehala ringrajal. Et siis esimese ringi ma võtsin rahulikumalt, kuidas ta poole vahetustel on, kas ta on mägasnäpi, kas ta on sujuv. Ja tundsin, et juba päris hästi käitub, mulle meeldis, kuidas see auto sõidab. Teine ring oli juba kindlasti oluliselt julgem. Seda oli ka näha viimases kurvis, kus me tegime ilusti wallrunni. Lõhkusin Jakol natukene taga otsa ära. Kuidas nüüd endale tundus? Juba mõnusam lasta või? Mulle see ring tundus mulle endale. Ma ise arvasin, et ta oli juba päris hea. Hoog oli juba, algus oli suht kiire ja oli siuke, no ma ei tea, kuidas väljast oli, aga võin teada, et see on libe. Ma tean, tulin teadmisega, et... Kuiv on. Jah. Ega ma mõtlesin ka, ma kirjutasin ära sulle, siis ma vaatasin, et Eerik tuleb, siis ma olin, kurat, olen järgmine ja kas ta näeb ikka või, näeb ikka. No ju ta ikka nägi. Siis tuli üks sooga, siis ma ütlesin, ei läinud vist. Teine ring oli juba kindlasti oluliselt parem. Et oli julgem, kiirust oli rohkem ja täitsa mõnus oli isegi. Et viimases kurvis oli juba kistovaal ja... No see ei olnud enam, sa hakkasid juba muid asju tegema, kui ainult musutama. See oli juba tatti panemine. See oli keelega. Ja kolmas ring oli juba, Kaspar ütles väliselt ka, et päris juba gangster, et paar klipikest saab veel sügavamale ja see oli juba, kolmas ring oli juba väga hea, et ühesõnaga vaatame, mis siit edasi saab. Jah, kas sõidame enda omaga või jätkame Supraga, et vaatame. Kaks puusalt pakkumist on praegu, et kas on need kaanetikud nagu liiga tugevalt kinni, mis tunduks liiga ebareaalne või on lihtsalt jõudu liiga palju. Aga meil on üks teooria veel Kaleviga. Nii. Tuleb see kaanetihend nahkuselt, ei pane see raudtihend. No selles mõttes, et see praegu meil on ju kasutusel Ateena tihend, mis on nii-öelda metall ja papp, aga metall ei lähe kokku. Metall jääb nii-öelda siis kõrgemal hoidma ja papp vajub veits kokku, et äkki ta vajutab nagu kaant niimoodi ebatasaseks. See tekitab mõrad, sest praegu ta oli mõrad tekitanud meil kogu väljalase, kõik kanalid on seest mõrased keskelt sealt. Ja kuskilt siit lekkis veel õli või seda vett ka välja, et täitsa nii-öelda siukse random koha pealt. Väga imelik nagu. Kas see nüüd põhjustab mingisugust suuremat errut või mitte, aga praegu oli igatahes vett ja õli lekkis välja siit. Ja noh, ta jääb selle kahe poldi vahele siia. Et kas ta siis vajutab kaane kuidagi viltu või mitte. Päris täpselt ei oska öelda. Kellelgi kogemus on siis teada anda. Plokikaanel on väga suur erinevus võrreldes eelmise, või nii-öelda mis meil peal oli ja mis nüüd läheb peale. Meil oli mehaanilised tõukurid, laiem nukk, Soome Special. Siis klapid olid 7 milli, kui ma ei eksi. Praeguste nuka erinevusega on see, et lõpp käib kindlasti halvemini selles mõttes, aga nende nukkadega saab nüüd süüdet rohkem keerata. Kui võrrelda siis laia nukaga, siis seal pidi 2-3 kraadi umbes maha tõmbama. Sest et ta sama boostiga kohe rohkem jõuda. Siin on juba tuuningud tehtud. Nüüd ta teeb... Mõlemad on sisse laska nukid. Väga hea ju. Kiirelt teha road tune talle, et me Dünosse ei jõua kahjuks. Teeme seal kuskil metsa vahel paar tõmmet ja läheb palli. Uurisin veel lihtsalt vahepeal siukest backup plaani, et kui me lähme Supraga sõitma, et kas võib 2 inimest ühe autoga sõita, siin sarjas ei tohi seda teha. Point oli see, et kui me lähme kokku näiteks, et siis Jako läheb edasi, kuna see on tema auto. Aga ei tohi ka kvalli sõita ja siis ei jäänudki muud üle. Meil olid Jako tiimist olid abilisi, enda tiim oli, siin tuli veel sõber Jaanis tuli appi ja ühesõnaga kamba peale see auto pandi väga kiiresti kokku. Siis läksime Kaagiga metsa seadistama. Väga hästi käib sellega. Meil on siis M50 stock gaas ja 2 sisselaskunukka on siis peal. Ja panime siis meie selle nii-öelda standard overlapiga. Väga hästi käib ausalt öelda. Tahab isegi kütust rohkem saada nii-öelda keskvähendal
ehk siis juba niipidi vaadates hingab tegelikult veits mahedamalt, kui see väga lai nupp. Käib ilusti lõpuni ja tundub, et väga timm on. Me chips keerasime nagu igaks juhuks jõudu maha, aga ta ikkagi võiks olla väga mõnus sõita. Auto saime korda, auto saime tööle, saime seadistatud. Kindlasti seal on nõks vähem jõudu kui ennem, sest et meil ennem oli ploki gaas oli siis nii-öelda mehaaniliseks ümber ehitatud. Nüüd ta on originaal, ta on hüdrotõukurite peal. Ühesõnaga, ma usun, et meil on piisav jõud on olemas. Trenni me täna enda autoga ei ole saanud teha, eile saime 2 ringi teha, nii et ega siin ei olegi midagi. Me peame full sendid peale minema. As we move it along, it is going to be Oliver Randalou. Now, I'm surprised to see Oliver Randalou here on the start line, considering it looked to me like he had a huge fire and an engine failure in practice yesterday, but they have obviously put some work in here, Eddie. I'm not sure how good this car is going to be, but the team must have been working really hard to get this car back on the grid, and Oliver Randalou, with limited practice here this weekend, is coming for it here in Riga. He's going to throw everything at it as he fires down that straight and into that first outer zone. Full commitment here from the Estonian driver as Randalou now throws big angle in front of the grandstand, and Dave, this is hooking up nice. This is setting himself up to be like a really strong run deep into that final zone. Full commitment, as you can just see him making those slight adjustments on the steering and across the line, and the crowd goes wild here. Jälle oma tagastange ära. Jälle ma pean seda koristama. Ega ilus sõit ühe korra käpeleks veits, aga 72. Aga jõud on vähe või? ei ole ja esimeses kurvis koolas ära. Aga või luub? Esimeses kurvis kadus, või noh, ei olnud enam, gaas oli peal, aga suri ära. Sellepärast sul seal nii väike nurk oligi või? Jõud oli vähe. Aga see sein, kui jalaviduriga oli okei või? Jaa, ei, see oli kõik okei, aga see pikk kurv, kus see oli. Me kartsime just seda jalaviduriga, et seal koolas. See koolas natuke ära. Esimene kvalifikatsiooniring on meil nüüd tehtud. Saime 72 punkti. Mulle öeldi ka ennem, kui ma starti läksin, et kindlasti on natukene praegu vähem jõudu. Võib-olla oli isegi natuke vähem, kui ma arvasin. Ja esimeses kurvis siis tekkis väike korrektsioon, sest gaas oli põhjas, aga grippi oli palju ja lihtsalt jõu poolest ei jaksanud minna. Tuli väike korrektsioon teha, et nurka vähemaks lasta. Muus osas vist oli kõik okei. Viimane, ma pole veel muidugi näinud seda kordust, et see seinaäärd ja asjad, et kõik see oli ilus. Et ühesõnaga, Kaak vaatab uuesti seada üle, äkki me saame natukene jõudu juurde panna, sest et seda on vist ilmselt kindlasti vaja, kui me praegu sõidame veel nii-öelda kvalirefiga, siis võistlusrefiga on see veel suurem probleem. Jälle, mingi asi jääb ikka kummitama, et oleks saanud nõks selle ilma korrektsioonita, siis oleks kindlasti tunduvalt parem sõit olnud. Punktiskoor. Aga jaa, nüüd tuleb teine veel parem teha. Vaatame. So Oliver Randalou now on the start line. And Randalou, I can't believe he's even out here, because I saw that car with no engine in it about 3 hours ago, and here he is. So he got his first run of a 72. He's now on the drop zone in 32nd position. Got to improve, because I think this drop zone is going to get a little bit more worrying as we go along. Yes, well, I expect to see something big here from Oliver Randalou. As you say, on that drop zone, so he needs something special. He needs to improve on the score of 72. So far, so good, but just a little bit wide as he comes by that inner zone now. Needs to finish it perfect here. It needs to be pinpoint accurate. No room for any more mistakes from Randalou if he's going to keep himself inside the top 32 and keep himself in the hunt for a spot in tomorrow's action. Randalou gets himself across the line. And again, a 360 to celebrate as he crosses that finish line, Dave. He didn't have an engine about 3 hours ago, and now he's doing 360s in front of the grandstands. What a roller coaster drifting is. Judging decisions come in, and it's an 83 for Oliver Randalou in the crowd. Ma ise ka tundsin, et oleks võinud natuke laiemalt kuidagi minna või? Jaa, et hoog oleks pidanud paaris kohas olema suurem. Ma hakkasin vasakuga lihtsalt seda korrigeerima. Oleks hoog olnud suurem, oleks... Hoia peal kauem. Ja ma tean, jah.
hea võit. Teine kvalifikatsiooniring tehtud, päeval läbi, teise kvalifikatsiooniringiga suutsime tulemust parandada, saime 83 punkti ja saime 25. koha, et väga-väga kõrge tase, et Riia rada, mis on üks raskemaid hooajal ja 83 punktiga, mis üldiselt on niisugune hea kvalifikatsiooni tulemus, oleme 25. et see näitab selle ala taset, et kindlasti tuleb siin niisugune raske madistamine kõigiga. Ühesõnaga, meil praegu jõust on natukene puudus, et selle originaalplokikaanega me ei ole saanud veel nii palju jõudu, et me lähme step by step. Homseks näitab hetkel vihma. Kui tuleb vihma, on selles osas meile parem, et siis ei ole jõupuudust. Me lähme nüüd, kui ma ei eksi, siis Pavel Korbulinski vastu top 32 sõidus. Et ma olen temaga ka siin varem madistanud, tean, et ta on ka kiire poiss, aga muus osas kõik tipp-topp, et homseks nüüd üritame veel, vaatame, äkki saame veel natukene midagi parandada ja korda teha, et olla kindlasti homseks valmis. Think about the things you did, things that they don't do. Together we can make a stand, you can take some too. Cause I can use a helping hand. It's Riga, baby! New day, new engine, new veda. Ehk siis täna on meil käes võistluspäev. Kui varasemalt oleme kogu aeg kuivaga saanud sõita, siis täna hakkas vihma sadama. Vihmaga trenni pole saanud teha mitte keegi, et selles mõttes on hea võrdsed võimalused kõigile. Ja tänane trenn läks nii palju hästi, et kogu aeg õnneks Kaak sai natukene juurde anna meile jõudu. Ta ei ole küll päris see, mis ta oli ennem, mis ta võiks olla, et tal lõpust kaob meil hetkel jõud ära. Aga kuivaga saime enam-vähem hakkama, lihtsalt peab seal gripiga natukene mängima. Aga nüüd tuleb vihma ja selles mõttes on see vähesem jõudlus on nii-öelda meie poolt, et ei ole nii palju vaja jõudu. Muus osas hetkel tehniline pool oli kõik tipp-topp, et saime täitsa okeilt trenni teha täna. Ma usun, et äkki mingi 6 ringi isegi, et pooleks sees ja taga täpselt. Linas täpselt ilusti ei surunud liiga palju ja väga mõnus oli, aga on kuulda, kuidas plats on sõber vist või? Nii talle lõpus rattaga sisse esimesega, aga äkki on Valinoga on juhitavuse osas on parem, et ta läheb põhimõtteliselt sinna, kus sa tahad. Extreme võib otse kakkuda või? Jaa, ta on niisugune, ta on närviline, et sa pead taga lihtsalt suht julgelt sõitma nagu. Sa lased ikka ülekand ära vahetada? Kumma poolega sa mosimopsi tegid? Sellega, selle esimesega panid sisse. Kuidas tundus? Siis kui minna Valinodega kuni toppidele peale, siis ei ole vahet, siis see jõud on okei, on ju? Jah. Aga see kuradi Extreme on gripim nagu. Aga Valinoga on parem sõita. Ta nagu juhitavuse poolest, ta läheb sinna, kus sa tahad ja saad aru, jah. Extreme on siuke perutab, ei ole hullud. Praegu midagi muuta vaja ole. Aga sul nagu kompuuter käid, jõud ja kõik logid kõik. See on kõik okei. No vihma jaoks on jõudu nagu... Siis Kaak saab korraks ära käia. Ma toon oma Tesla ära. Aga korra võib ma panin selle rattaga sisse. Me vaatame esisilla üle. Ja tihvrit me siis ei vaheti, kui siuke sadu hakkab. Aga see ei ole oht vihmaga nagu üle küpsetada? Või liiga siuke nagu 3-6-ga näiteks on võib-olla lihtsalt sõita vihmaga. Kas on oht spinnide praegu rohkem? Et on 3-3. Vihmaga on alati oht suurem ju. Selles suhtes. Seal ma ei usu, et nii suur vahe selles. Praktiselt ei mõelge. Tegelikult peaks kohe vahetama hakkama. No siis me hakkame kohe tegutsema. No taga on võib-olla kohati nagu lihtsam, aga samas on ka see, et ma ei kujuta ette, võib-olla ta käib liiga hullult piirajesse. Vihmaga võib-olla on parem, kui ta aeglasem ülekanne on. Et siis ta on kontrollitavam rohkem, vaata, ei ole nii järsk.
nagu äkilisemaks. Jah, et ta läheks ju 3-6. 3-6-ga võib-olla sa saad kaotad kiirusest. Ja vihmaga ju ei ole vaja ju põhjas hoidagi nagu nii kunagi. Jätame nii, ma arvan, äkki. Vaatame üle lihtsalt kõik korras võiks. Jah. Ja Valinoga peale. No Valinad olid suht täis ka, palju sul 1-6 või? Las ta jääb. Ei, selles mõttes, et... Varu on, aga ma jätsin Extreme'iga ka varu. Aga mõlemal oli sama rõhk. Täpselt sama rõhk. Kurat... Ma tahtsin see kõik 6 ringi, üks ja sama. Aga vihmaga me peaks ikka suht madalaks minema just, jah? Avelinoga on see, et sa pead soojendusalas rohkem pörni tegema. Sa pead ühe kihi sealt maha saama. Siis ta hakkab töötama. Aga vihmaga vist peab suht lõdi olema? Ma arvan küll, et ikka parri käib ju. Ei, mul on vihmaplaan on valmis nagu nii. See ei ole õige värk, jah? Et me lähme sealt teemast. Ma sõitsin vihmaga 1,1, siis ei tundunud küll, et nagu oleks võinud vähem olla ikka õhku. Ei, ma mõtlengi, ma arvan, vihma on ikkagi sul on 9,5 velk ka, et seal me saame väga hästi mängida. Meil ei ole nii suurt ohtu, et ta maha tuleks. Vihmaga ei olegi nii suurt ohtu. No kui sa hakkaks ära trampime. Lihtsalt laseb sinna mingit randuletiga. Ma arvan, et trummar. Vihmaga siin ei ole vaata kiirused ja see ei ole nagu refile nii suur sa ei saa vihmaga proovida ühtegi ringeni? Ei, nüüd on kõik. Ei anta neid proovi sõita. Ei usu. Jah. Me oleme ju masterid. Ma arvan, et see peab ikka 0,5. Kellega sa kokku lähed üldse? Korpulinski. Pavka sõidab Extreme'iga. Saad näete sõida või? Ma ei usu, et ta sõidab. Ta ei saa sõita sellega? Ei saa, jah. Tal on sponsor. Äkki tal mingid vihmakaid? Võimalik. Tal võib need Extreme'i vihmakad olla. Põhimõtteliselt nüüd ongi. Meil hakkab siukene 40 minuti pärast hakkab top 32. Esimene sõit me sõidame taga. Aga jaa, muus osas on hetkel kõik tipp-top, et paneme vaimu valmis ja oleme ise ka valmis. Taga sa tead, mis teeb? Ma nagu kind of näen ära, mis ta teeb. Ei, aga sa ei juhita ka, mis ta eest teeb? Ei, ma räägin nagu, et kui ma peaks... Ja eest sõidad the bestest. Hoia teist meeles. Arvesta, et sütad kõik vähe. Okei. Smash! Tublis! Smash! Way that Korpelinski is. It's so tense. I mean, I've never felt a top 32 where it's so knife edge. And we might even have any battle come by us here in the tower for the whole top 32. We just need to get through that first corner as Oliver Randall heads into the chase position. Korpelinski, big qualifying run from him yesterday. Can he put it down in that first corner? Here we go. Well, wipers on full blast as the rain continues to pour here in Riga. And look at this. What a line here from Pavel Korpelinski. But Oliver Randall not leaving an inch between the two cars as now they try to just transition and come full big up onto the curb. There goes Pavel Korpelinski as Randall, just a passenger in that rear position again, just touches of Peter Vincek there as Pavel Korpelinski goes back onto the curb now. How can he manage the wall section? You can just see how tentative it is here for these drivers as they feather the throttle just to try and keep those cars on angle, Dave. It is knife edge stuff out there. Super roll, tule teed, et lihtsalt rahulik eessõit, tule teed valli rahulikult, sa tead, kui libe, võta rahulikult, ilus eessõit, tubli töö. And now, so that's going to be where it all balances off. That's it. That's where the problem now becomes for Oliver Randall in that lead position. He has all the problems that Korpelinski just faced. How can he handle them as we reverse order here? Looks like he's going for a hot entry here. Lots of speed from Oliver Randall as he throws on big angle. David manages to hold it. Does drop a wheel though at the very end of outside zone 1 here. But can he keep this one going as Pavel Korpelinski now starts to close the gap and just reel him in? Big angle from both drivers. And this really impressive stuff as we've seen just how treacherous it can be. Both drivers now dropping wheels up onto that curb. But you know what, Dave? This has been real commitment from both drivers as they try and find that line into the final outer zone. Tags the wall does Oliver Randall. Korpelinski now applying the pressure, and as they cross the line, so let's see which way the judges go on this one. And it looks to me like it's going to be a one more time for Oliver Randall and Pavel Korpelinski. I'm going to you, Kevin. Keegi kuuleb mind või? Jaa, ma kuulen. Vaido peaks pole kõikust tulema, ma panen samade leppidega edasi. Saad öelda talle? Tuleb hopsi. Tagasõitjad ta nii nagu oli. Väga hea tagasõitja oli. Eestsõidus.
Rotsiga sinna järgi. Guys will have in these conditions, so they're going to get better. They're going to learn very fast. I think Korpelinski's going to learn a lot from that first two runs. Certainly will. Korpelinski, very experienced driver, a lot of experience under his belt, so he's going to be feeling confident that these two guys, they've had an opportunity. But look at Randalou in the chase position here, very aggressive, trying to get up on the door and make some moves early on, but Korpelinski unfazed by what's happening behind him. His focus is everything in front of him and nailing that lead line. But look at this from Oliver Randalou as he transitions back right behind him, leaves Korpelinski enough space, but Korpelinski now falling victim to the curbs once again, getting deep into that outer zone, but too deep from where the judges are standing, and manages just to keep it going. But look at this with the proximity, it's getting scrappy once again from these two, Dave. Well, it looks like we have an exhaust on the ground from Randalou here, if I'm not mistaken. Something on the ground. Yeah, certainly. Could be one of those cones actually stuck underneath. I'm not sure. No, I think you may be right, David. It does look as though it is an exhaust. It's got the right shape, the right lineup of an exhaust. Yeah, you can just see it hanging down there. Well, when your car is unsafe to continue, you can see Constellation from our, they can see Marson there signal the exhaust on the ground, unsafe to continue. The exhaust you cannot run the car with the exhaust dragging along the ground because, it's selle 3 milli sai lihtsalt väänases lahti. Toru küljest on puudu, kõrva puudu. Aga keevitatud alla välja, keevitatud tükk on küljes. Mul lõpus ka see keevitus on küljes. Jah. 3 millis on ära murdud. Ja kõige räigem on see veel, kes kurat teeb 3 millisest üldse meid asju? Mina? Vähe või? Jah, ei. See on nii palju, et võiks eluaeg kesta. Ja ikka ta on katkine. Sõidu ajal ei saanud aru ja siis siitsin tribünka eest mööda. Siis mõtlesin, mis asi see lohiseb, siis ma vaatasin, et tal bumper rippus, mõtlesin, see käib vastu asfaldit. Ja siis ma sain aru, et see on ikkagi liiga tugev heli, et see oli mul. Siit ära murdud. Metall ise mitte keevitus. Eks ta ikka mööda keevitus ei olnud murdub ära, jah? Tänase päeva sõitude kokkuvõtted siis top 32 Paavli vastu. Esimene sõit saime One More Time'i, mõlema Pavel siis sõitis ees ja nüüd kõik said sõita vihmaga, et trennid olid ainult kuivaga, ehk siis üsna siuksed sketšid olukorrad olid, et Pavliga rääkisin ka ennem line-upist, ta ütles ka, et ei tea, kuidas see sisenemine on, et kuna siin on see pinnase vahetus on, siis on libedamad ja on gripimad kohad. Et ühesõnaga Pavel siis läks ees, jälitasime ja jälitussõit tuli meil väga hästi välja. Pavlil olid ees paar viga, kus ta siis outside zone 3 või 4 ja 5 ta käis ratas rajalt väljas kõrbi peal. Et ühesõnaga tal viimane kurv seina ääres oli ka niisugune nii-öelda edasi-tagasi jõnksutamine, et need tingimused on siin hästi keerulised vihmaga. Aga jälitusega saime väga hästi hakkama, siis vahetasime pooled ja tegime enda eessõidu ja meil olid täpselt samasugused vead, ehk siis ka 2 kohas panime ratta üle ääre ja viimane siis betooni ääre täpselt samamoodi. Ma kohe algus isegi ei saanud kasti, aga ta oli ka siuke, siis ma sain kasti ja siis ma suutsin seal püsida. Aga suhteliselt nagu samad vead ja jälitussõit meile tagantjärgi vaadates tundus ikkagi, et meil oli parem, aga saime sealt sõidust One More Time'i, täitsime uuesti kütusepaagi, vaatasime refid asjad üle, läksime tagasi line-upi ja siis esimene sõit Pavel jälle ees, samamoodi ta tegi nüüd, Pavel tegi ees siukse vea, et ta pani 2 ratast üle, õigemini 2 ratast pani muru peale ja see tähendab automaatselt 0, ehk siis esimene sõit oli temal 0 ja meie sõit oli 100, ehk siis täielik eelis, et oleks pidanud siis ainult raja nii-öelda läbi sõitma. Ja peale finišijoont siis, kui me sõitsime tagasi nii-öelda startline'i, siis ma kuulsin, et mingi siukene asi käib, kriibib midagi. Ma algus vaatasin, et Pavlil ees tange ripub, et see käib mööda asfaltit, et see teeb seda häält.
aga siis ma sain ikkagist aru, et see on minu auto alt ja line-upi jõudes siis selgus tõsiasi, et sumbuti kinnitus oli õigemini mitte isegi kinnitus, vaid ta oli metallist kuskilt kronsast lahti murdnud ennast ja kukkus vastu maad ehk siis lõpuosa lohises. Aga Driftmastersil 5 minuti reeglit ei ole. Üritasin neid moosida, et ma ikkagi saaks selle sõidu ära teha, et kuna mul oli lihtsalt vaja see sõit teha. Paraku ei lubatud ja sinna meie päev ka lõppes. Et päris siukene kurval toonil lõppes, et olin väga enesekindel, et ma saan selle sõiduga hakkama ja saan sealt sõidust edasi top 16-sse. Et jah, tegi meelemõrudeks küll. Siukene halb viis kaotada. Nii et see on konkreetne case, kus öeldakse, et shit happens ja nii juhtuski. Pakime siit Riiast asjad kokku ja järgmine on juba meil Saksamaa. Kokkuvõttes, kui eilne hommik algas sellega, et me arvasime, et me ei saa kvalifikatseeruda mootori probleemi tõttu, siis ikkagist suured tänud tiimile ja ka Jako mehaanikutele, kes tegid väga kiiret tööd ja said meid tagasi rajale ja siis me suutsime Kaagiga siin metsa vahel veel autot seadistada ja suutsime kvalifikatseeruda ja täna ikkagist olla mängus, et see on ka kindlasti juba üks siuke suurem pluss, et meil ei jäänud see eilne päev voolikuks, nii et aitäh neile ja ilmselt teiega kohtume juba järgmisel etapil, mis on siis augusti keskel Saksamaal. Tšau!